kungoti nkandako kakanga kaka. Chose zimenezi ungooneka ngati chosekesaka. Sindumvesesa ine ndili bwinobwino rapo. Ayi komano bola papa. Chani? Apa pamene ukuoneka bwino upanda ichochoka. Ndikoma? Yeah. Apa pano wamba kuoneka ngatino mamuna wangano. Zigum, ngati unganyamuke ineso ninyamuka ndekuti ndisata ukondedwa wanga. Tinyamukeno? Ya, tiye ukondedwa wanga njira ndi imeneyi. Amene boma. Mayazi, si amene. Ziko kwa mbiri tu. Ya, ndi amene. Boma, si balo. Boma, bwanje, wazizimuka? Dolo wako ali ndi moyo tsopano. Lonjera naso ndi chipazuwa change chira pa. Boma, walandiridwa mwana kwa wanga bwanji zimenezi. Waona? Ukamapereka zabwino. Umalandiranso zinthu zabwino. Osadanda. Ine nnamuza kalikose. Komano okhululukira iwe. Kapena siwe? Yeah, ine ndatero. Boma, kodi unachita kumuza kuti atero? Komano ine sindingabisire kwa chipazuwa changa chimenecho. Nanga ndingatero? Ayi. Ndikupepesa. Ndaniyo ukumpepesa. Ine ndinamuza zimene unapanga. Komano osadanda. Iye nzoti wakukhululukira kaletu. Ndofewa mtima iyeyi. Pepani chabwino madolo. Muli mosemo, komano pali zifuka zimene ndabwerera kuno. Mawu amati, ukapeza zabwino, umafuna kuyang'ana kaiso pambuyo. Mkazi wangayi anatithandiza kuti no Mulungu atidalitse ifeyo. Ndeno ndinkani kungoti amagaza ngati ndikunama kuti ndikubwera kunuko. Ndeno ndimafuna kumuonesa nzanga zimene Mulungu atichitire ifeyo. Ya, kuti so tizabwezerese chinzake chimene chinali papa. Ya, ndichoncho ndithu. Mwanjira ina, ukuyenera kutisata kuti ukaone nyumba ineyo. Unagula nyumba? Ndi nyumba ine ndo okondedwa wangayi. Pepa tupa zimene zachitika. Osadana zimenezo palibe kanthu pamenepo. Tamati iwe. Uwaona? Ukamapanga zinthu zabwino? Nakuuza tiyo. Inetu sindimaziwa kuti uzabweranso kuno. Indi sindimaziwa kuti ungandipange kukhala usanga. Pamene kuti ziko ndali ng'ono. Come on. Amenewa ndi machini anga. Usandiwayize iwe. Ndigamute okondedwa wanga. Baby, tamabwera. Mulungu wanga ine Range Rover. Range Rover mbuye. Lowa ni boss lady yanga. Samala. Wow. Dikira nkupangira ngati ukononga iwe. Ndino upanga chani iwe tapita kumbuya uko iwe. Vuto kunchani kodi iwe. Kapena sufuna kwere, kapena ufuna wabe undiyang'anira ineyo. Tapita uko. Dekakaye kumeneko. Okay.